नमो रत्नत्रयाय। आदरणीय कल्याण मित्रहरू, वज्रयान बौद्ध शिक्षाको 204 श्रृङ्खलामा यहाँहरूलाई स्वागत गर्दछु। म राजेन्द्र मान बज्राचार्य। आजको वज्रयान बौद्ध शिक्षाको 204 श्रृङ्खला फेसबुकमा प्रत्यक्ष प्रसारण हुन गइरहेको छ र हिजोबाट प्रारम्भ गरेको गुला पर्वको सन्दर्भमा निरन्तरता आज दोस्रो दिनमा रहेको छ। गुला पर्व आज तेस्रो दिन, गुलाठो तृतीय र दैनिक रूपमा गरिने बौद्ध स्तोत्र पाठ र अन्य धर्म ग्रन्थहरूको पाठको बारेमा आज यहाँहरूलाई जानकारी गराउने प्रयासमा रहनेछु। सडा चाहिँ 6 बजेदेखि 6:30 बजेसम्म नेपाली भाषामा र 6:30 देखि 7 बजेसम्म अंग्रेजी भाषामा प्रसारण गर्ने प्रयत्नमा निरन्तरता जारी छ। My dear Dhamma friends and followers, I welcome all of you in Vajrayana Buddhist Education 204 episodes. As usual, from 6 to 6:30 will broadcast in Nepali language, and 6:30 to 7 o'clock, 7 p.m. broadcast in English. As continue from yesterday, today also I will explain you about the Gula festival, Gula Dharma. And today, elaborately I will describe you the one of the activities during the Gula Parva. The continuous activities we do the practice is recitation of Buddha Stotra. So today's live Facebook, and then after just finishing the live Facebook, I will upload into the YouTube as well. So first of all, I would like to explain you in Nepali language. Please be listen and see in Nepali language as well as in English version too. आदरणीय कल्याण मित्रहरू, गुला गुनिया गुला गुला चन्द्रमासको 10औं महिना जुन व्याख्या विश्लेषण हिजो गरिसकेको छु र गुला पर्वमा मनाइने अर्थात् चन्द्रमासको 10औं महिनामा गरिने विविध कार्यक्रमको बारेमा पनि यहाँहरूलाई नामको अनुसार परिचय गराइसकेको छु। आज विशेषतः गुला पर्वमा दैनिक रूपमा गरिने अभ्यास बौद्ध स्तोत्रको पाठ सन्दर्भमा जानकारी गराउन गइरहेको छु। गुला पर्वको समय मात्र नभइकन वास्तवमा दैनिक रूपमा गरिने पाठहरूमा हिजो जानकारी गराएको थिए नवसूत्र ग्रन्थ, पञ्चराक्षा सूत्र, त्यसै गरेर बौद्ध स्तोत्रहरू पाठ गरिने गर्दछन्। स्तोत्र जसलाई नेपाल भाषामा स्तोत्र भनेर पनि भन्ने गरिन्छ, किन भन्दाखेरि नेपाल भाषामा स आदि अ र ल र र मा त्यहाँ लोप हुने र त्यसको ठाउँमा कुनै प्रतीक चिन्ह रहने वा नरहने गरेर उच्चारण गर्ने गरिन्छ। त्यसैले बौद्ध स्तोत्रलाई नेपाल भाषामा बौद्ध स्तोत्र पाठ गर्ने भनेर पनि भन्ने गर्दछ। अब यसरी पाठ गरिने विविध पक्षमा स्तोत्र, धारणी, मन्त्र
ग्रन्थ सूत्रका साथै कथा जातक कथाहरू पनि पाठ गर्ने प्रचलन रहेको कुरा पनि यहाँलाई जानकारी गराइसकेको छु। आज नितान्त बौद्ध स्तोत्रको बारेमा यहाँलाई जानकारी गराउन गइरहेको छु। बौद्ध स्तोत्र पाठ गर्दाखेरि जुन चाहिँ पाठ गरिने बौद्ध स्तोत्र यो भित्र चाहिँ के छ र बौद्ध स्तोत्र भित्र हामीले बौद्ध स्तोत्र पाठ गर्दाखेरि के कस्ता ज्ञानहरू प्राप्त गर्न सकिन्छ र गर्नु पर्दछ भन्ने कुरामा आज अगाडि बढाउने प्रयासमा छौँ। हामीले पाठ गरिने बौद्ध स्तोत्र यो धेरै छन्। ती मध्ये बौद्ध स्तोत्र पाठ गर्दाखेरि प्रत्येक बिहान सर्वप्रथम महायान सूत्र महिमालाई पाठ गर्ने गरिन्छ। त्यसपछि 10 बल स्तोत्रलाई पाठ गर्ने गरिन्छ र तत्पश्चात नाम संगीतिलाई पाठ गर्ने गरिन्छ। र यसरी पाठ गरिने 10 बल नाम संगीति र महायान सूत्र पश्चात पाठ गरिने भनेको अन्य बौद्ध स्तोत्रहरू पाठ गर्ने गरिन्छ र अन्तमा पाठ गरिने भनेको मध्यगत दान बल अर्थात् चाहिँ 10 पारमिता, त्यसै गरेर वन्दे श्री र अन्तमा बौद्ध स्तोत्रको पाठलाई अन्तिममा चाहिँ शताक्षरको पाठ गर्ने गरिन्छ। यसरी पाठ गर्नुको महत्त्वमा सर्वप्रथम त महायान सूत्रको महिमा किन पाठ गरिन्छ त भन्ने कुरा हामीले बुझ्नुपर्छ। महायान सूत्र अर्थात् महायान बौद्ध धर्म भन्दा साथै तथागत बोधिसत्वचर्या भित्र जानको निमित्त बोधिसत्वचर्याका ज्ञानहरू हामीले प्राप्त गर्नु पर्दछ र महायान सूत्रको पाठबाट हामीलाई बोधिसत्व मार्गको मार्गस्थ हुनको निमित्त आवश्यक पूर्वाधारहरू जानकारी दिएर तथागत बोधिसत्वचर्यामा अग्रसर हुन यसले बाटो खुलस्त गर्ने गर्दछ र यसरी बाटो खुलस्त गरिसकेपछि मात्रै अनि 10 बल स्तोत्र पाठ गर्ने गरिन्छ र प्रत्येक विशेष गरेर प्रत्येक बौद्ध स्तोत्रको पाठमा को प्रारम्भमा नमो बुद्धाय भनेर बुद्धलाई नमस्कार गर्ने प्रचलन छ। नमो बुद्धाय भनेको नमो भनेको नमस्कार, बुद्धाय भनेको बुद्धलाई नमस्कार। अब यो नमो बुद्धाय को अर्थ बुझ्नको निमित्त छुट्टै बौद्ध स्तोत्रको व्यवस्था गरिएको छ, जुन बौद्ध स्तोत्रलाई नजातो भनेर भन्ने गरिन्छ। नजातो बौद्ध स्तोत्र 6 वटा यो चाहिँ प्याराग्राफमा रहेका छन् र 6 वटा प्याराग्राफमा रहे तापनि नमो बुद्धाय बौद्ध स्तोत्र भएकोले यो बौद्ध स्तोत्रलाई पञ्चाक्षर बौद्ध स्तोत्र भनेर 5 वटा अक्षरलाई प्राधान्यता दिएको हामीले पाउँछौँ। त्यसै गरेर बौद्ध स्तोत्रमा 10 बल बौद्ध स्तोत्रलाई चाहिँ पाठ गर्ने गरिन्छ। जुन 10 बल बौद्ध स्तोत्र भनेपछि यो बौद्ध स्तोत्र 10 बलको अन्तमा के लेखिएको छ भन्दाखेरि इति हर्षदेव भूपति विरचित 10 बल
दश बलास्तव स्तोत्र सम्पूर्णम भनेर उल्लेख गरेको पाउँछ। हर्षदेव भूपति वीरचितम, हर्षदेव भन्ने व्यक्तिको वीर चित्त उत्साहले रचित यस बौद्ध स्तोत्र, जसमा बुद्धत्व प्राप्तिको निमित्त जानु अगाडि हामीले के गर्नुहुन्छ के गर्नु हुँदैन त्यस सम्बन्धी जानकारी यो बौद्ध स्तोत्रमा रहेको छ। र तसर्थ यसमा कुनै व्यक्ति वा कुनै जनी समुदायले पनि यदि गलत बाटोमा गएको छ भने त्यो गलत बाटोबाट सुग्रिने मौका प्रदान गर्नुपर्दछ र त्यसरी सुग्रिएपछि नै बौद्ध ज्ञान बुद्धको ज्ञानहरूलाई हामीले अनुसरण गर्न सकिन्छ भन्ने सार संक्षेपमा यो 10 बल स्तोत्रमा रहेको छ। त्यसपछि पाठ गरिने भनेको नाम संगीति। नाम संगीति यो प्रज्ञा पारमिताको सार भनेर भन्न मलाई मन लाग्छ। प्रज्ञा पारमिताको सार, प्रज्ञा पारमिताको उपसंहारको स्वरूपमा रहेको नाम संगीति। हुन त प्रज्ञा यो नाम संगीतालाई सार संक्षेपमा के पनि भन्ने गरिन्छ भन्दाखेरि माया जाल तन्त्रको यो सार भनेर भन्ने गरिन्छ। तर वास्तवमा माया जाल तन्त्रको सार मात्र यो नभइकन समग्र प्रज्ञा पारमिताको नै सार हो भन्ने कुरा केले बोध गराउँछ भन्दाखेरि प्रारम्भमा उल्लेख गरिएको अथ वज्र थर श्रीमान दुर्दान्तक देखि यो प्रारम्भ नै यो प्रज्ञा पारमिता ग्रन्थको जानकारी दिने खालका छन् भने अन्तमा हे धर्मा हेतु प्रभा भनेर यो चाहिँ गाथाबाट अन्त गरेको छ। यो भनेको प्रज्ञा पारमिताको मन्त्र सार हो। तसर्थ नाम संगीति भनेको पूर्ण रूपमा म चाहिँ प्रज्ञा पारमिताको सार संक्षेप हो भनेर भन्न मलाई चाहिँ उद्युत गरेको छ। र नाम संगीति ग्रन्थ जब तपाई पाठ गर्नुहुन्छ सुरुबाट पाठ गर्नुहोस्। तर नाम संगीतिको वास्तविक रूपमा बोध गर्ने हो भने यसको पछाडिबाट पाठ गर्दै ल्याउनु पर्ने वा पछाडिबाट अर्थलाई बुझ्दै ल्याएको खण्डमा वास्तविक रूपमा यो एउटा अत्याधुनिक भनिएको अहिलेको 21औं शताब्दीको साहित्य सृजना भन्दा पनि अत्याधुनिक, अति व्यावहारिक र अति श्रवणयोग्य गाथाको रूपमा नाम संगीति सूत्र रहेको छ। किन भन्दाखेरि नाम संगीतिको अन्तमा के राख्ने गरेको छ भने नाम संगीति यो चाहिँ पाठ सकियो भनेर जब चाहिँ उपसंहार समेत राखिसकेको हुन्छ त्यसपछि पनि शताक्षरलाई त्यहाँ अंकित गरेको छ। शताक्षरलाई अंकित गरेर हामीलाई महत्त्वपूर्ण रूपमा यसले चाहिँ एउटा 100वटा अक्षरको ज्ञानहरू दिने गरेको छ। र यो भन्दा पहिले हामीले पाठ गर्ने अर्थात् अन्ततिर पाठ गर्ने भनेको 10 बल जसरी अगाडि स्तोत्र पाठ गर्छौं दोस्रो पाठको रूपमा
त्यसै गरेर पछाडिबाट यो शताक्षर भन्दा अगाडि पाठ गरिने भनेको दश पारमिता स्तोत्रलाई पाठ गर्छौं। दश पारमिता स्तोत्रले हामीलाई 10वटा भूमिबाट पार गराउनको निमित्त अभ्यास र अभिष्ट गराउने वातावरण सृजना गरेको हुन्छ र यसरी पाठ गरिने विविध पाठहरूमा यो करिब करिब चाहिँ 60-65 वटा बौद्ध स्तोत्रहरू रहेका छन् र यी 60-65 वटा बौद्ध स्तोत्रहरूमा जब हामीले पाठ गर्छौं यी बौद्ध स्तोत्रहरू जस्तो अघि नजातोको कुरा गरे पञ्चाक्षर भनेर पनि नजातोलाई भन्ने गरिन्छ र यसले बौद्ध दर्शन सम्बन्धी अझ भन्नु पर्दाखेरि त्रिरत्नको ज्ञान लिनको निमित्त अत्यावश्यक स्तोत्रको रूपमा यो नजातो वा पञ्चाक्षर बौद्ध स्तोत्र रहेको हामीले पाउँछौं। यो भनेको के त भन्दाखेरि यसले हामीलाई के बोध गरायो भन्दाखेरि बुद्धत्व प्राप्तिको निमित्त हामीले 10 अकुशलादि कर्मबाट मुक्त हुन अत्यावश्यक कुरा के हो यो नजातो बौद्ध स्तोत्रले हामीलाई जानकारी दिन्छ। यो भनेको एउटा व्यावहारिक जीवनमा जीवन्तता रहँदाखेरि हामीले गर्न सक्ने गल्ती सच्याउने महत्त्वपूर्ण स्तोत्र ज्ञान यसमा रहेको छ। त्यसै गरेर नाम सिन्दिगी त बुद्धको आमा भनेर भन्ने गरिन्छ किन भन्दाखेरि सर्वज्ञता हासिल गर्नको निमित्त आवश्यक सम्पूर्ण ज्ञान गुणका कुराहरू नाम संगीति भित्रै सार संक्षेपमा प्रस्तुत गरेको पाउँछ। त्यसकारणले यो थेसारस भने जस्तै डिक्सनरी भने जस्तै इन्साइक्लोपेडिया भने जस्तै समग्रको ज्ञान दिनको निमित्त नाम संगीति स्तोत्रलाई हामीले पाठ गर्नुपर्छ र यसरी पाठ गर्ने क्रममा हामीले बौद्ध स्तोत्रको माध्यमबाट बुद्धत्व र बौद्ध इतिहासका बारेमा पनि जानकारी प्राप्त गर्ने गर्छौं। बौद्ध इतिहासमा घटेका घटनाहरूका बारेमा पनि जानकारी बौद्ध स्तोत्रकै माध्यमबाट पाउँछौं। जस्तो कि काम्पोतलले पद्मपानी लोकेश्वरलाई कसरी कसको प्रभावमा रातो मच्छेन्द्रनाथ भनेर नामाकरण गरियो भन्ने कुरा इतिहासको रूपमा सदैव सम्झनको निमित्त र सत्मार्गमा लाग्नको निमित्त यसले उत्प्रेरणा र शिक्षा दिने गर्दछ। त्यसै गरेर मध्यगत बौद्ध स्तोत्र मध्य भनेको बीच, गत भनेको जाने, बीचमा जाने, बीच बाटोमा जाने भनेको के त भन्दाखेरि बौद्ध धर्मको अध्ययन गर्ने बेलामा मध्यम मार्गमा हामी जानुपर्छ भनेर ज्ञान दिने गर्दछ। त्यसकारणले मध्यम मार्गमा मार्गस्थ हुनको निमित्त अत्यावश्यक ज्ञान के त भन्दाखेरि पञ्चबुद्धको ज्ञान, पञ्च तथागत बुद्धको ज्ञान प्राप्त नगरिकन मध्यम मार्गमा जान सकिँदैन भन्ने हेतु दृष्टिले यो मध्यगत बौद्ध स्तोत्रको रचना गरेको हामीले पाउँछौँ। आदरणीय कल्याण मित्रहरू,
अब आज केही कुराहरू यहाँहरूलाई यो कुन स्तोत्रले कस्तो ज्ञान दिन्छ भन्ने जानकारी दिए। आज केही बौद्ध स्तोत्रलाई उच्चारण गर्दै ती बौद्ध स्तोत्रमा उल्लेख भएका कुरालाई मैले यहाँहरूलाई जानकारी गराउन चाहन्छु र त्यो पूर्व बौद्ध स्तोत्र के हो भन्ने सन्दर्भमा यहाँलाई विस्तृत जानकारी गराउन चाहन्छु। बौद्ध स्तोत्र, जसलाई नेपाल भाषामा तुत वा तोत्र भनेर भन्ने गरिन्छ। बौद्ध स्तोत्र एकजना व्यक्ति अज्ञानताबाट ज्ञानी बन्नको निमित्त, अन्धकारबाट उज्यालोतर्फ जानको निमित्त आवश्यक सम्पूर्ण ज्ञानको भण्डार नै बौद्ध स्तोत्र हो, पहिलो कुरा। दोस्रो कुरा, बौद्ध स्तोत्र पाठ लयात्मक ढंगमा गर्ने गरिन्छ। जुन लयात्मक ढंगमा गरिने बौद्ध स्तोत्रको पाठ गीतकार गायकहरूले गीत गाउनको निमित्त आफ्नो गलालाई कसरी अभ्यास गर्ने, यी समग्र ज्ञान यो बौद्ध स्तोत्रको पाठ गर्दाखेरि हामीले प्राप्त गर्छौं। सानो स्वरमा कसरी पाठ गर्ने, ठूलो स्वरमा कसरी पाठ गर्ने, यो जोड लगाएर जानकारी गराउने हिसाबले कसरी पाठ गर्ने, सम्झन सकिने गरेर कसरी पाठ गर्ने र त्यसमा अभिव्यक्त गरिएका अभिव्यक्तिहरूलाई बोध हुने गरेर कसरी पाठ गर्ने, यो सबै ज्ञान गुण बौद्ध स्तोत्र पाठबाट हामीले सिक्न सक्छौं। त्यति मात्र होइन, बौद्ध स्तोत्रको पाठ सानो स्वरबाट एक्कासी ठूलो स्वरमा र फेरि सानो स्वरमा कसरी गर्ने। एकजना गायक गायिकाले घोर स्वर र तीखो स्वरमा, मलिन स्वर र घोक्रो स्वरमा गायन कलाबाट पारङ्गत हुन, यसरी बोल्ने शब्दको सही उच्चारण गराउन सक्ने ज्ञान गुणका कुराहरू पनि यी बौद्ध स्तोत्रहरूबाट हामीले पाउन सक्छौं। तसर्थ यी विविध कुराको जानकारी सहित आज म तपाईहरुलाई एउटा बौद्ध स्तोत्र नजाटो बौद्ध स्तोत्र पाठ गरेर यी नजाटो बौद्ध स्तोत्रको बारेमा व्याख्या विश्लेषण गर्न प्रयत्न गर्दैछु। नजाटो भनेपछि न जन्म न मरण अर्थात जीवन चक्रको कुरालाई हामीले बोध गर्नको निमित्त यो नजाटो बौद्ध स्तोत्रलाई पाठ गर्न लगाएको हामीलाई महसुस हुने गर्दछ। त्यसको लागि हामीले सर्वप्रथम यो पाठ गर्दाखेरि यो बौद्ध स्तोत्रलाई मैले अघि भने पञ्चाक्षर स्तोत्र भनेर पनि भन्ने गरिन्छ। किन भन्दाखेरि बौद्ध स्तोत्रमा पञ्चाक्षर नमो बुद्धायको अर्थलाई परिभाषित गरेर व्यावहारिक जीवनमा प्रयोग गराउन खोजिएको हामीले पाउँछौं। अब न अक्षरबाट न जाटो न मृतन छैव भनेर पहिलो हरफमा रहेको छ भने दोस्रो हरफमा मु अक्षरलाई प्रयोग गरेर जानकारी दिलाउन खोजिएको छ। मोह ध्वंसं करो नित्यम भनेर। तेस्रोमा वु अक्षरलाई प्रतिबिम्बित गरिएको छ, त्यो भनेको बुद्धानाम मुदित ध्यानम भनेर।
त्यसै गरेर चौथो अक्षर धा, बुद्धायको धा। धालाई कसरी प्रतिबिम्बित गरेको छ भन्दाखेरि धार्यते बोधिसत्वै भनेर प्रतिबिम्बित गरेको छ। त्यसै गरेर पाँचौं अक्षरलाई बुद्धायको यी पाँचौं अक्षर यथा नास्ति तथा नास्ति भनेर ज्ञान दिने प्रयास गरेको छ। यसरी नमो बुद्धायलाई न जातो मोहोढंस बुद्धाना धार्यते यथा नास्ति भनेर पाँचवटा अक्षरलाई व्याख्या विश्लेषण साथ अभ्यास गराउने गरेको छ भने यो पाँचवटा अक्षरको सार संक्षेपलाई फेरि छैठौं हरफमा के भनेको छ भन्दाखेरि पञ्चाक्षर मिडम पुण्य भनेर पाँचवटा अक्षरको महत्वपूर्ण पक्षलाई सारमा जिस्ट सारांशमा उल्लेख गरेको छ। अब यो बौद्ध स्तोत्र कसरी पाठ गर्छ भन्ने कुरा यहाँहरूलाई मैले पाठ गरेर जानकारी गराउनको प्रयासमा छु। न जातो न मृतं चैव न रूपो नापि रूपवान् न संसारे न निर्वाणे न कारन्ते न सुचैते मोढोंस करोनीते मोक्ष संख्ये प्रदायक मोहन सर्वमारण मोकारान्ते न सुचैते बुधाना मुदिता ध्यान बुधना जन मेरा कम बुधनी क्लेश संबोधम बुकारान्ते न सुचैते धारेते बोधिसत्वै था सधर्म धातु गति सदा धर्म न परमो धर्म न दकारान्ते न सुचैते यथा नास्ति तथा नास्ति यथा नास्ति तथास्ति यथावादी तथाकारी यकारान्ते न सुचैते पञ्चाक्षर मिदं पुण्य पवित्र पापनाशनम् ये पठन्ति दिवारात्रौ ये पठन्ति प्रियान्ति परमागतिम्। यसरी यो बौद्ध स्तोत्रलाई पाठ गर्ने गरिन्छ। स्वरलाई कसरी उच्च नीचका साथ पाठ गर्ने महत्वपूर्ण रूपमा सर्वप्रथम यो कुरालाई बुझ्नु पर्दछ। दोस्रो, इसलिए प्रत्येक शब्द शब्दमा दिन खोजिएको ज्ञान के हो यस बारेमा बुझ्न जान्नु प्रयासमा रहनु पर्दछ। तेस्रो भनेको यो शब्द शब्दको ज्ञान प्राप्त गरेर सारमा यसले के भन्न खोजिएको त भन्ने कुरा पनि हामीले बोध गर्नुपर्छ। आज नजातो बौद्ध स्तोत्रको 6औं प्याराग्राफ हरफमा रहेको कुराहरूलाई यहाँहरूलाई जानकारी दिन गइरहेको छु। पञ्चाक्षर पाँचवटा अक्षर मिडम पुण्य यो पाँचवटा अक्षरको स्तोत्र पाठ गरेर ज्ञान प्राप्त गरेमा हामीले अमृतसरीको पुण्य फल प्राप्त गर्न सक्छौं। पवित्र यो चाहिँ पुण्य फल ज्ञान प्राप्त गर्न सक्छौं। कसरी प्राप्त गर्न सक्छौं त भन्दाखेरि पाप नाशनम सम्पूर्ण
हामीले जानी नजानिकन गरेको पापलाई नाश गरेर अमृत शरीको यो चाहिँ पुण्य फल हामीले प्राप्त गर्न सक्छौं भनेर 6औं प्याराग्राफको पहिलो वाक्यमा लेखिएको छ। अब त्यसैको दोस्रो वाक्यमा के लेखिएको भन्दाखेरि यसरी अमृत सरह पुण्य फल प्राप्त गर्न सकिने र पाप सम्पूर्ण पापलाई नाश गर्न सकिने बौद्ध स्तोत्रलाई हामीले कहिले पाठ गर्ने त, कसरी पाठ गर्ने त भन्ने कुरा अन्तिम हरफमा लेखेको छ। ये पठन्ति, यो पढ्न सक्छ, पाठ गर्न सक्छ। कहिले भन्दाखेरि दिवा रात्रौ, दिनमा पनि पाठ गर्न सक्छ, रातमा पनि पाठ गर्न सक्छ। ते प्रयान्ति, यो पाठ गरेको कारणले के प्राप्त हुन्छ त भन्दाखेरि परमागति, हामीले परमागति प्राप्त गर्छौं। परमागति भनेको के? निर्वाण फल हामीले प्राप्त गर्छौं। यो जिन्दगीमा हामी दुःख पाउन विविध कारणले जन्मे, तर यो बौद्ध स्तोत्र पाठ गरेर यसको महत्त्वपूर्ण ज्ञान प्राप्त गर्न सकेको खण्डमा निर्वाण मार्गमा पदार्पण हुनको निमित्त आवश्यक सम्पूर्ण ज्ञानहरू नै यो पञ्चाक्षर नजातो बौद्ध स्तोत्रभित्र रहेको छ भनेर यो अन्तिम वाक्यले हामीलाई जानकारी गराउँछ। तसर्थ आदरणीय कल्याण मित्रहरू, यही नजातो बौद्ध स्तोत्रको व्याख्या विश्लेषण शब्द शब्दमा भोलिको कार्यक्रममा गर्ने ग्रन्थका साथ नेपाली भाषाको आजको कार्यक्रमलाई यही अन्त गर्न चाहन्छु। बाबतु सर्वमङ्गलम। यहाँहरूले पक्कै पनि अंग्रेजी भाषामा पनि हेर्नुहुनेछ र अरूलाई शेयर गर्नुहुनेछ भन्ने आशा एवं विश्वासका साथ म अब अंग्रेजी भाषामा प्रसारण गर्न गइरहेको छु। I welcome all my Dhamma friends and followers in 2004 episode of Vajrayana Buddhist Education. My dear Dhamma friends and followers, as I describe in Nepali, if you follow the Nepali version and if you could understand the some certain words and the meanings, you already have got knowledge what I'm going to tell you in this episode as well. So, during the period of Gula, early in the morning, we go to the Buddhist monasteries. The Vajrayana Buddhists in every day they go to their own Mahavihara Bahi, where they are ordinated and initiated. And after they have been to their Buddhist monasteries, Mahavihara, they will bows to the Buddha, Dharma and Sangha. Then after they worship by ritual tradition, offering the ritual materials. Then after they started their practices as reciting the Buddha Stotra. While we say reciting means we do the recitation of different various texts and materials, such as Buddha Sutra recitation. Buddha Sutra recitation means the minimal requirement, utmost important knowledge based recitation will do
by chanting with melodious voice. Then other recitations, Pancharaksha Sutras. Recitation of Pancharaksha Sutra also do the recitation with melodious voice. But when we recite these Stotra and Pancharaksha Sutra, we feel the text and textures, what the Stotra and Sutra used to provide us for the betterment of the human life. In the same way, we do the practice of recitation, the Buddha Jataka, Buddha life histories as well, to give the summarized knowledge of Buddha life. And also, we do the practice of recitation, Navasutra Granthas. Navasutra Granthas are not only the sutras that is offering epic, not epic, just the philosophy to apply in our life. Having the knowledge of past happenings and experience. So, in this way, we also recite the mantra as well. Mantra means to recite by mind only without giving the sounds. Mana manai path garne, to recite only by the memory, by recalling and to refresh our knowledge. The mantra is spell word or formula or gist of the discourses and the text and textures when we are initiated and ordinated, we have got. Sometimes we say, in common language also we say that when you are in scaring, you are in fear. At a time, to end the fear, scaring, the atmosphere there will torture you. At a time you will sing. That is called bathroom singer. So when we make recitation or singing whatever we like, at a time we somehow erase the fearless we will be. In the same way, mantra also sometimes for easy teaching and easy elaboration to easy giving knowledge to others. Mantra. Man means mind. Tra means trana. Trana means pure or scarce, which makes torture to us. So, the torture which we got in our mind, to end that torture, to make fearless, we do practice of the mantra, spell word. So, in this way, there are the different texts and textures. We do the practice. When we do the practice of Buddha Stotra,
Buddha means the Buddhist knowledge. Stotra means the text which we do the practice with melodious sound and voice. Because of melodious sounds and voice, it used to practice our throat, just as the singer used to make a riyaz for their singing practices. First of all, Buddha Stotra gives practice and practices for betterment of our health, physical exercise of our throat. Secondly, it gives knowledge to us how to pronounce the each and every word which is composed in that Buddhist recitation text, Buddha Stotra. How to spell, how to pronounce, how to make phonetics, where we have to give stress and where we drop the wordings. The Buddha Stotra teaches you to practice like this. In the same way, Buddha Stotra gives the level of singing melodious song as usual. When and for which subject and the words we have to chant in high level vocal force, and for which words we have to spell, pronounce as in small sound. So it gives all like this, the tips and high level and the low level sounds making melodious recitation practices. In the next side, Buddha Stotra are composed in different subject matter which gives different knowledges. First of all, Buddhist recitation texts, Buddha Stotras are composed to give historical knowledge in and on the Buddhist practices, where it is changed by the rulers. When the practice we do according to the Buddha and Bodhisattvas, in this way, historical recitation text about the Stotra also available, just like Kampotala. In Kampotala about the Stotra, Buddhist recitation text, it gives preview about the Padmapani Lokeswara, Bungama Lokeswara. Why and how the pressure of Sankaracharya pressured given to the King Narendra Deva, and because of King Narendra Deva's pressure, Bandhudatta Vajracharya compelled to accept. And since then, what changes are occurred in Padmapani Lokeswara Bungaja? It turns to the philosophy in the name of correlation between Hindu and Buddhist harmony
This is the historical composition of Buddha Sutra. In the same way, when we go to the Madhyagata Buddha Sutra, from the Madhyagata Buddha Sutra, we realize about the nature and natural environment through Pancha Buddha, five Buddhas philosophy. Without nature and natural environment knowledge, we could not survive being a lively and living beings. So, Madhyagata gives like this philosophical knowledge about the Buddha nature and Buddhist activities in one side. The same Madhyagata Buddha Sutra, Buddhist recitation text, gives knowledge about the middle part of Buddhism. Madhya means middle, Gata means the way where we have to go, means path. So, Madhyagata is that highest summarized knowledge of Buddhism. In the same way, when we use to practice Buddha Sutra, we first do the recitation of Mahayana Sutra. Mahayana Sutra gives preview of the Mahayana, the Madhyamik level of Buddhist education, to go forward to the higher education, Tathagata Bodhisattvacharya. For the practice, Mahayana Sutra gives us that what materials and what knowledge we have to acquire to go forward to gain the knowledge of upper and higher level. In the same way, the second text we use to recite is Dasa Bala Stotra. Dasa means 10, Bala means the strength, Stotra means the recitation text. What are the 10 strength to acquire the knowledge for enlightenment? It is given in the Dasa Bala Stotra. Having the examples taken from other religions without name giving, the other religions' practices is not followed by the Buddhist practitioners, which is unpracticable and which gives torture to others. Because Buddhism is that ism, it is the science of knowledge to liberate you from the sufferings. So Dasabala Stotra gives like this knowledge. And Nama Sangiti. Nama Sangiti is commonly said by other scholars that Nama Sangiti is the gist of Maya Jala Sutra. But having many more research and experiments on the Nama Sangiti, I have taken the gist that Nama Sangiti is the gist of Pragya Paramita Sutra. Pragya Paramita Sutra, we know that Pragya Paramita Sutra is also called is the mother of Buddha. Mother of Buddha. Why it is said Pragya Paramita is mother of Buddha? Because
having the knowledge of Prajnaparamita, we could understand all the knowledges, whatever we need to liberate from these sufferings or to enter to the enlightenment. So, it is called Sarvajnata. Prajnaparamita Sutra gives all the knowledges which makes us the Buddha. So, Prajnaparamita means the creator of Buddha, means the mother of Buddha. While we recite the Prajnaparamita, we must recite while we recite the Nama Sangiti, we must recite from front line to the end. But if you have to realize very well, you must read Nama Sangiti from the back. At the end of after ending the Nama Sangiti, there is given the Satachara Stotra, the 100-syllable recitation practices. By the 100-syllable recitation, we will enlighten all the knowledge what we gain, and from that Satachara we will cross the border from dark side to the bright side. Before that, the conclusion is given. The conclusion is same as in the Prajnaparamita. The last sentence of Prajnaparamita is E dharma hetu prabha hetu tesam nashravan. The same concluding sentence is given in the Nama Sangiti. And if we go forward from the back to step by step to the front, then we realize Prajnaparamita and Nama Sangiti are in the same part, and Nama Sangiti is the gist of Prajnaparamita. So, my dear Dhamma friends, in this way, Buddha Stotra gives us the various aspect of knowledge. And Buddha Stotra also give the historical important knowledge as well. Historical important knowledge means, as I have said earlier, that Kampurtala is in the name of religious harmony pays right to change some sort of activities in Buddhism. It is the historical pressure. But Buddha Sutra Buddhist recitation also gives you the knowledge of historical documentation about the better work which is done in for the betterment of human life and living beings and the nature and natural environment too. And in the same way, Buddha Sutra gives us how to respect our teacher and we have what to follow or what to drop the teachings of the teacher given to us. Because if we follow the 100% direction and the teachings of the gurus,
we will be just like the Ahimsaka, whose name is who never kill, who never torture to others. Because of Guru's vested interest and delusion, confused direction to bring 1,000 persons thumb for Guru Dakshina, for the remuneration of Guru, giving to order to Ahimsaka, the Ahimsaka is 100% acceptor or the follower of the Guru. Respect everything what the Guru ordered to him due to his fully 100% respect giving to Guru, and to cut off the human finger's thumb and the garland of that for the Guru's remuneration. The Ahimsaka, who never kills and who never tortures to others, turn to the killer of human beings. So, Bauddha Sutra also teach us that what and how we should respect to the teacher, and what direction is given by the teacher we should not follow, and we hear from one ear to and we pass from the other side. In this way, the Buddha Sutra gives all the previews. So today, I want to give you just a preview about one Buddha Sutra, which is, as if you understand the Nepali, you have got memory about the same. Najato. Najato means either the physical creation or mental creation, which makes us delusion of mind, confusion in our mind. So, to erase our confusions when we are born, Najato gives depth knowledge, and Najato is, I like to say that, it is the gist of 1 hour recitation text given in Nama Samhita. Najato is also called Panchakshara Stotra because Najato have 5 syllable alphabets, 5 alphabets. Namo Buddhaya. Namo Buddhaya. 5 alphabets. Najato Buddhist recitation text teaches us what teachings we can get from the no. It means Najato Namritan Chaiva. Same as Mu, the second alphabet. Moho Dhamsam Karonitya. What is the bad, and we should drop the doing practices, and we must confess. The third syllable, the word is, alphabet is Vu. Vu means Buddhana Muditam. How we can accumulate the knowledge from the Buddha, it is given in the third alphabet. In the same way, the fourth alphabet, Buddha. Tha. Tharete Bodhisattva. How to acquire and do the practice in our life about the Buddha knowledges. Only by recitation, only having the knowledge given by the teachers, getting the knowledge from the teachers, and reading the books, having the wisdom, not only works in our real path,
for the enlightenment. For that, we must practice knowledge and wisdom with our better thinkings, vivekasila. So, how to we realize and how we use the Buddhist text and texture in our real life for the betterment of others. Tharete Bodhisattva in the same way. The fifth one alphabet is Namo Buddha. The fifth one is A. A means Etha Nasti Tatha Nasti. By these words, it gives us the teaching knowledge. And about these 5 alphabets, there is 6th paragraph as well, that is Panchachara Midham Punya. By saying this, it has comprehensive knowledge about the 5 alphabets, text and textures knowledge, which gives us that Panchachara Midham Punya, these 5 syllable mantra or stotra. How to practice, when to practice, it has given that we can practice this Najato Panchachara Buddha Stotra at daytime also and also in the night time. There is no barrier about the time frame. Whenever and wherever you like, you can recite, because it gives you the comprehensive knowledge of Buddhism to go forward to enter the path of enlightenment, the Buddhahood, to embrace the knowledge of Buddha nature. So, my dear Dhamma friends and followers, in this way, I will continue until and unless I could complete both the stotra in this during the period of Gula Dharma, Gula festival. So, my dear Dhamma friends and followers, because I am in practice to give and to have knowledge about the Buddha and Buddhism, please, you share this to your friends and families, and also what you have to acquire and realize, please write your expectation, write your comments in comment box about my explanation and this Vajrayana Buddhist education. And yet, if you have not subscribed to Rajendra Man Vajracharya YouTube channel, please do subscribe. In the same way, please like the page of Rajendra Man Vajracharya, which could make you will get notification very fast when I upload or when I do the live broadcasting in my Facebook channel and YouTube. Thank you very much. Have a sound sleep tonight. We'll definitely meet tomorrow by Facebook Live. Thank you very much. Bhavatu Sarva Mangala.